Tere head kuulajad, hakkab 38. Vilja podcast. Käes on 17. juuni kell 10 hommikul. Tere Indrek. Tere Timo, tere kuulajad. Ja täna teeme jälle distantsilt ja ma arvan täna nii-öelda, kui on 10 päeva möödas viimases saates, siis põhiküsimus on, et miks need hinnad Indrek siis niimoodi nüüd alla on tulnud? Selle põhiküsimuse ju küsis Ahti eelmine saade ja sina vastasid nii ilusesti, et Ahti küsis, et kas siis, et kui Mustmeri hakkab müüma, kas siis kukub preemia või kukub Matif ise ja sina ütlesid, et mõlemad. Ja no, tegelikult küll okei, tänaseni on tõesti Matif kukkunud, et preemia ei ole kukkunud. Preemia on isegi tänu sellele natukene paremaks läinud. Aga ma arvan, et need põhjused on peamiselt, ütleme, USA ilm, mis on jahedam, niiskem ja toob nagu leevendust ja siis Mustamere müügisurve ja eriti oodatav müügisurve. Et, no, vaata, me oleme rääkinud sellest, et Mustas meres on veel vana saaki palju müümata ja neil on vaja see jalust ära saada, sest et neil tuleb uus saak peale. Ja no, me praegu näeme just, et kuidas Mustmerile tegelikult laseb indav alla ja just on võtmas nagu nii-öelda turu osa enda kätte. Et veel 2 nädalat tagasi oli Läänemeri väga konkurentsi võimeline Mustamere vastu, siis me praegu hakkame natuke konkurentsist välja kukkuma. Ja no, ma ei tea nüüd, Timo, sina jälgid nagu neid fonde rohkem, et kas fondid on ka müünud? Arvan, eks ta vaikselt seal taustal käib, et natuke need positsioone ka nii-öelda klätitakse, aga ei, ma olen suga nõus, et pigem üldine nii-öelda tendents on jah, täna see, et see ilm, mida me siin jälgime, see pigem on nii-öelda soosiv. Ja kõik need nii-öelda uudised, mis põllu pealt tulevad siit sealt, et võtame kas või selle sama Venema nisuprognoosi, seda ikkagi jälle vaikselt poole miljoni tonni kaupa järjest tõstetakse ja me oleme varsti juba seal nii-öelda rekordi lähedal. Ja täpselt. Nii ta on, et Venemaal on väga soodsad ilmaolud. Et saak on hea, noh, ma ei tea, osalt öeldes ma olen oodanud seda, et millal hakatakse Euroopas rääkima põuast. Et noh, tegelikult need, meil on ju praegu ikkagi Kesk-Euroopas, ütleme Saksamaal, Tšehis, Poolas ja on ikkagi täna väga kõrged temperatuurid, et meil on siin lähevad 37-38 graadini kohati võib-olla katsumad 40 ära. Et noh, sellise temperatuuridega ei ole vaja pikka perioodi, et niiskus pinnasest välja tõmmata ja kahju teha. Ja see varane küpsemine ja kõik asjad, et noh, siin on, ma ütleks, et see ilm hakkab natukene nagu ohumärke tekitama, aga teisest küljest jälle prognoos on, ütleme, järgmisest nädalast juba märjem ja külmem. Et kui see jälle täitub ja kui see on üleüldine, siis on, ma arvan, see no, pakub veel omakorda leevendust. Vaata, kui me ütleme, et see põhi nii-öelda surva täna on ikkagi nii-öelda must meri, et mis siis lõpuks hakkab müüma, noh, peab hakkama. Et, kas siis hakatakse selle lõpuks selle nii-öelda maksuga nii-öelda leppima? Et jah, tuleb ära maksta ja teeme kaup edasi ja see nii-öelda uus maks on lihtsalt nii-öelda elu osa. Mina arvan, et see turg vaatab seda maksu nagu väga pragmaatiliselt. Et ma olen näinud, no, et ei ole sellist religioosset usku, et ei, meie ei müügu maksu, võtke enne maks maha, muidu lõpetame müügi ja et siis üks peab võitma, kas põllumees või valitsus. Et ma, no, mul nagu esmane mulje tekis ka see, kui Vene põllumees no, kevadel otsustas, et ta ei müü. Ja, aga ma telgin, et praegu ikkagi väga pragmaatiliselt ja nad võtavad seda nagu ütleme iga põllumehele tasandil, et kellel on ladu vaja, vili ees, ma pean selle maha müüma, palju ma saan, keegi teine vaatab, et mul ei ole vaja, raha on, et, no, et see toimub täpselt nõnda ja ma arvan, et üleüldine tendents on see, et Venemaalt ikkagi oodatakse tuntavad müügisurvet järgmised 2-3 nädalat. Jah, eks see nii su surval on ja kui me vaatame nii-öelda Matifi peale, siis kui me eelmikord Ahti juures seda saadet tegime, oli detsembri niisu 216 kuskil, siis eile sulges 207 kandis, et see kukkumine on olnud 9 eurot, aga kus me ikkagi oleme teinud 45 eurose kukkumise läbi on raps. Et me oleme tulnud ikkagi juba alla 500 eilne sulgemine siin augusti peal 498-25 ja veel
10 päeva tagasi me olime seal 540 peal. Et see on see koht, kus võibolla on nii-öelda suurem pauk ära käinud. Ja põhipõhjus seal on siis nii-öelda USA nii-öelda biokütuste segamise mandaat, et kui palju nad peavad siis igasugust nii-öelda bioetanooli ja muid biolisandeid siis mootorikütus hulka segama. Ja see on siis nii-öelda põhipõhjus, miks see nii-öelda raps täna nii-öelda korralikult alla tuleb. Jah, seal tehakse Eesti põllumehed pole nii odava rapsiga harjunudki. Alla 500 rapsiga, kes see oleks harjunud. Aga jah, et seal nagu tehakse kõvasti nende lobitööd. Ja see ja jällegi ütleb, kui muidu ma olen siin ütelnud, et by the rumors, siis ehk see nii-öelda osta neid nii-öelda kuulujutte, siis täna see kuulujutte pigem nagu teispidi. See ei ole veel teoks saanud, aga tõsised nii-öelda jutud käivad, et mingi hetk seda hulka siis nii-öelda vähendatakse, mis kütusehulka tuleb segada, sest see on nii-öelda biolisandit hulka. Ja see siis omakorda vabastab päris palju, kas või näiteks maisi, palmiõli, mida enam ei lähe sinna sisse maisis, siis nii-öelda bioetanool, mis tehakse. Võtta on jälle nii-öelda kaupa rohkem, mida siis kuhugi mõele suunata. Ja täna ma ütleks, et selle jutu mõju just nii-öelda õlikultuurides on ikkagi väga korralikult nii-öelda raputanud. Et samamoodi soja on ju kõvasti alla tulnud. Aga mis sa arvad, kas see mõju, mis nüüd tekis USA-s selle biokütuste mandaadiga, et see mõju on ju nagu nii-öelda ühekordne mõõdetav, et kas ta on siis juba nagu see mõju on avaldunud ja nüüd on läbi või sa näed nagu edasist kukkumist veel? Vaata, seda on nagu jube keeruline nii-öelda hinnata, et täna me lihtsalt teame, et soovitakse vähendada ja jutud on, et märkimisväärselt, aga katsu sa nüüd panna number sellele sõnale märkimisväärselt, et kui palju see siis nagu tegelikult täna seda nagu otseselt mõõta ei saa, sest meil ei ole veel nii-öelda täpseid nii-öelda numbrid, aga turg juba nii-öelda reageerib päris nii-öelda tugevalt. Ja muidugi tegelikult teises küljest, kas see rapsi Matif 498, et võib teispidi küsida, kas see on siis nagu halbind, et kui meil samal ajal on siin 207 on nii-öelda nisumatif ja siis pea 500 on rapsimatif, et tegelikult suhe on ikkagi kõvasti rapsi poole kaldu. Meil lihtsalt ei ole enam sellest 545 matifit, et see on nagu muutunud, aga tase on ju endiselt kõrges, ega see rapsi hulk turu peal, jah, me saame kogu aeg uudised, et siin seal jällegi nii-öelda seda saagiprognoosi nii-öelda tõstetakse üles poole. Aga tervikuna ju see mure pole nii-öelda taustalt ära kadunud, et meil rapsi on puud. Samuti see jutt, et ehitatakse uusi pressimistehaseid siin seal Kanada. See mure ei ole kuskilt kadunud, et rapsi nii-öelda tervikuna võiks natuke ikkagi puudu jääda. Ja kas... Meie enda poolt oleme vaadanud sama asja, et just see tarbimise struktuurne kasv, et mis võtab Kanadast vaata, et ekspordi selle potentsiaali ära ja siis nagu, et kus see asemele tuleks ja siis kõik need rohenõuded. Et need on nagu, need loovad selline üleüldine tarbimise kasv ja proteiinide ja õlide ja et see loob sellise nagu perfektse tormi situatsiooni järgmisteks aastateks. Et ma arvan ka, et väga raske on nagu ennustada isegi 3 aasta lõikes sellist 300 eurost rapsi jälle, eks me näeme. Vaata, need regulatsioonid ja asjad need nagu muutuvad nii kiiresti, et mida sa tohid kasutada, mida ei tohi kasutada. Ja mina siin nagu innaosas ennustusi teeks ainult nii palju, et me näeme nii-öelda eriti volatiilselt turgusest. Võtame ka selle rapsi hinna, kui me räägime siin 10 päevaga 40-50 eurot, et see on ikkagi nagu väga palju. Ükstas kõik, kui pikka aega tagasi me siin nii-öelda graafiku peale vaatame, et me oleme ikka sõidame korral. Selle ajaloolises kontekstis on see väga suur kõikumine, aga võibolla tuleviku kontekstis on see täiesti tavaline. Võibolla on ja vaatame, kas või siin päeva siseseid nii-öelda muutuseid, et kui me siin päeva sees 15 eurot siin täiesti nagu katsuse siis osta või müüa siin selle turu peal, et see nagu on
on nagu päris keeruline, et aga noh, kui üldist taset vaadates, ma ütleks ikkagi, et kui põllumehe seisukost vaadata see 500 või natuke 500 alla rapsi matif tänast saagi ootust vaadates ei tohiks ju ikkagi veel kõige hullem hind olla, et mis ta sügisel on, saab näha muidugi, mis on nii-öelda muutunud ja mis natuke näitab seda, et mikigi ootame sügist nii-öelda head ja nii-öelda korraliku saak, et kui ma siin mõned saated tagasi, see oli noh, 3-4-5 saadet tagasi, et rääksin palju sellest, et vaadake, mis on see hästi suur spreed augusti ja mai vahel. Et tänaseks on sellest jäänud järgi ainult 12,75 eurot. Et nii-öelda esimeste tagumiste positsioonide hinna vahed hakkavad ära kaduma. Et see hirm, et nii-öelda, et ma pean nii-öelda kauba kohe ära ostma, muidu ma jään tast ilma. Et kui siin augusti-novembri vahe oli siin vahepeal üle 10 euro, siis nüüd me oleme siin ilne sulgemine 4,75, et noh, see hakkab ära kaduma. Ma arvan, võtaks kiiresti veel väiksemad kultuurid ka, et teeks üks kiire saate täna. Ja, Oder on nüüd selline, ma ütleksin vaata nagu sellise asja, et nii Oder kui Nisu me oleme tegelikult täna oleme me veel väga kõrgetes preemiates. Kas see ütleks, Timo, kui sa võtad toidunisu preemiad ja kui sa võtad hetkel uuesaagi odra preemiad, siis need on, me oleme isegi siukse 3-4 aasta mõistes nagu pigem ikkagi seal ülevama pool osas. Nad ei ole nii-öelda pahad preemiad. Odraga muidugi on nagu see, et see Oder kauples siin natuke ära mingit, aga praegult siukest nii-öelda suurt ostu või hetkel enam nagu ei ole, et seda Odra hinnapreemiat on täna nagu natukene nagu keeruline nagu määratleda. Kui hea valda. Must meri tuleb sisse, aga ma arvan, et ikkagi seal tasemetel seal miinus 14, miinus 15 on võimalik tehinguid teha. Ja noh, see on nagu ajaloolises mõttes, see on pigem nagu ülekeskmise. Et me oleme praegu Matif on tulnud meil alla ja ka füüsilised hinnad on tulnud alla. Et noh, vaata kogu maakera, kui nemad loevad seal Matif miinus 15, siis nemad loevad kogu aeg mitu dollarit see Foobis teeb. Ja dollaris me oleme tulnud tegelikult tükmad alla, aga preemias me ei ole veel alla tulnud. Et Matif on võtnud nagu kogu selle hinna kukkumise vastu. Et kogu nii palju, kui füüsiline hind on kukkunud Matif ka ja võibolla veel grammike isegi rohkem. Ja see on siis tähendanud meile nagu preemia tõusu. Et ma arvan, et see on nagu üleüldine asi, mida ma hetkel nagu ütleksin sellise ülejäänud selle viljakompleksi kohta. Aga noh, ütleme, sul ikkagi nagu põhiline see vedur praegu, mis vilja indesid veab, ei ole nisu, ei ole odel seal mais. Ja nagu me rääkisime ka eelmine saade. Ja noh, meie mais on hakanud kukkuma praegu ka, et see on omakorda natukene toonud ja pannud surved peale. Ja nüüd me nägime, et meil oli ju Egiptuse tender, kuhu Egiptuse tenderi tulemused peegeldasid tegelikult täpselt seda, mida me eelmine saade sinuga arvasime. Et arvatakse turgu alla minema ja tehti väga agressiivseid pakkumisi. Nii et ma ütleksin, et üleüldiselt nagu Matifi suhtes ei ole lugu paha, aga noh, vaata põllumees tegelikult peaks huvitada ikkagi ju see paljude eurosid on nii, et saab. Ja seal on meil jah kukkumine olnud. Aga kui me nüüd võtaksime nagu väiksemad kultuurid, ütleme siin herne, suba, siis herne ja oaga on hetkel, ütleme just eriti oaga, et noh, me näeme, et on raske nagu toidunis on õudust leida. Meil müüdi toidu. Üks 30 000 tonnine laev Egiptusesse. Siin mitte väga kaua aega tagasi Leedust, aga muidu on, ütleme, et no, ta otsib nagu nõudlust ja ta ei suuda nagu, ei ole suutnud väga hea nõudlust leida. Ja kui me korra hüppaksime nüüd rukkile kaerale, noh, siis vaata, rukis on minu meelest endiselt selle koha peal, kus ta ei ole, rukis on nagu alahinnatud minu meelest, et tal ei ole erilist huvi seal, seda osta mais tuleb praegu alla ja nisu on ka tulnud alla, aga noh, rukis on nagu õigustamatult madalala preemiaga selle kõige suhtes, kui vaadata muid preemiad, et rukis on üks asi, mida mina vist ootaksin osalt öelda, et ta läheks paremaks ja just preemia mõistes. Ja noh, kaelaga vaata, Timo, ma arvan, et sa tead rohkem. Teil on seal grupivennad, kes Soomes ja kes on maailma suurimad kaeraspetsid. Et võibolla sa näed seda turgu paremini, aga ta vist minu meelest ei ole väga likviidne see kaelaturg olnud iljuti. See on ikka vaikselt kaupa tehakse, aga ega need kaera hinnad nüüd väga palju paremaks jah. Küll läinud ei ole natuke pigem nii-öelda alla tulnud, et jällegi keeruline leida nõudlust. Täna oleks ikkagi suhteliselt nii-öelda
ostupoole peal suhteliselt nii-öelda rahulikult, et selle nii-öelda ostmisega. Natukene midagi siin kaugemat positsioone kaupleb, aga müüa midagi sellesse kalendriaastasse kaera. Jah, võib leida mõne ostja, aga allahindlus, mis tuleb teha, on ikkagi päris korralik. Aga kui sa räägid nendest hinnapreemiatest, siis üks koht, kus on ikkagi tekinud korralikud hinnapreemiat, mida veel mõnda aga tagasi olda, on toid on isu, üle söödan isu. Ehk siis enam ei ole niimoodi, et söödan isu ja 12 poole vahel praktiliselt nii-öelda ruum ei olegi. Et täna on ikkagi korralik ruum sinna vahele tekinud. Ma arvan, et see on seotud maisi ja natuke hinnakandusega. Ja noh, nüüd ongi meil on tegelikult praegu selline küsimus, et kus meil juba oleb, vaata nüüd samad, et söödanistu suured laevad, mis meil Baltikumis kauplesid ja Eestist ka. Et me olemegi juba oleme saanud küsimusi, et kas meil oleks võimalik muuta kvaliteedi spetsifikatsioone ja et minna kusagile teise sihtpunkti, kas toiduks või nii edasi. Et noh, nad kauplesid sel hetkel, kui neil oli nagu töötav matemaatika olemas, aga see võib, jah, ma arvan küll, et need laevad Eestist ei pruugi jõuda reaalselt see nisu sinna sihtpunkti, vaid võib-olla ta asendatakse millegi muuga. Ega ta loogiline tundub, et siit ikkagi hakata söödan isuga minema teisele poole maagera, siin teha selle kalli laevatusega poolele maagera ring peale, et siis nagu ei ole mitte mingit pidi nii-öelda loogiline, aga noh, tol hetkel ta nii-öelda kauples ja ma arvan, kõik, kes müüsid, said nii-öelda söödanisu mõistes ikkagi head kaupa teha. Pidem, üks teema, mis meil ei ole nagu saate kavas olnud, aga võib-olla võtta kulutaks mõne minuti selle peale, on laevatus. Ja see, mis laevatuses toimub, on jälle päris kift. Laevatuse hinnad on nüüd, ma ütleksin, nendel tasemetel, nagu nad polegi varem olnud. Nad on ikka läinud täiesti hulluks. Et noh, kui sa tahad täna nüüd see on teine põhjus, miks võib-olla need ei taha selle nisuga siit, söödane nisuga siit Lõuna-Koreasse sõita, et see laevatus hind on vist üle 60 dollari täna juba. Ja need on, seal on nagu ka tekimas selline täiuslik norm, et sul on meeletu nõudlus, sul on meeletu ehitusmaterjalid, et sementi, raua toorainete, raua maakide nõudlus, kivisüsi on suure nõudlusel. Ja see nagu võtab laevatuse võimsust lihtsalt väga palju välja. Konteineri liigu ja kogu konteineri globaalne tarneahel on katkenud või häiritud endiselt selle Suessi jama pärast ja teiseks veel üleüldise tohutu nõudluse tõttu. Et konteiner on häiritud ja siis see tekib asemele, see lisab nagu omakorda puistekaubale nõudlust. Ja veel kolmandaks on nüüd see, et kuna me oodatakse uusi regulatsioone globaalseid, siis uute laevade ehitamise ja tellimisega ei julgeta hetkel rohelist nuppu vajutada. Et ootame veel pool aastat või kolm kuud, et me saame teada, mis kütust on vaja ja mis mootorid peale panna ja mis modifikatsiooniga teha. Et meil on nagu ühes küljest ei tule peale laevu, teisest küljest on praegu tohutu nõudus ja see on ajanud laeva hinnada kui ikkagi täiesti ka kosmosesse. Ja see on omakorda üks asi, mis peegeldab meie siis hindade volatiilsuses või aja lisab volatiilsust juurde, et laeva hind on ka käib kergesti 10 dollarit üles alla tunni kohta. Kui meil siin, mis ta oli siin 5-6-7 aastat tagasi oli, kui laeva hinnad olid ikkagi nagu laevatus ei maksnudki mitte midagi põhimõtteliselt. Ja kõik siis, kes seal laevatuses nii-öelda tegutsesid, oli majanduslikult ikkagi päris nii-öelda raske ja oli nii-öelda olukordi, kus sa panid nii-öelda kauba teele, aga see kaup kohal ei jõudnud sellepärast, et kuna laevaomanik oli nii palju võlgub igale poole, siis need laevad lihtsalt koos kaubaga ristiti ja oli siukest nii-öelda probleemi päris palju, et täna mida me ka siit juba kuuleme, et ei tulda kaupadele järele. Et kui sul on ka juba siin veel vanasaagi lõpud, et kui sul on lepingu periood, mille jooksul siis ostja peab laeva ette panema, siis lihtsalt ei tulda sellele kaubale järgi, sest ei leita laeva või kui see laevatus isegi on võimalik leida, siis see on hirm kallis, et loodatakse ikkagi, et äkki on võimalik saada mingit pikendust ja nädala pärast on äkki see laev odavam, aga pigem läheb ikkagi hetkel küll kõik kallimaks. Hetkel liigub ja täna me näeme nüüd seda, et meil on nüüd siin endal istub laevatus osakonnas 6 inimest ja veel Hamburgis omakorda 10 inimest, et me üritame olla nagu hästi kursis ja kompetentsed ja meie enda maja ütleb küll, et
et teine poolaasta saab olema sama halb kui praegu. Et meid võib oodata ees nagu väga selline, noh, see laevatus võib visata nagu väga suure vimka nii üldse Baltikumi ekspordiprogrammi, kui sellised häired säilivad. Ja noh, loodame, et seda ei juhtu, aga see on kindlasti väljakutse ja see kindlasti paneb volatiilsust juurde. Jah, et kui sa võtadki olukorrad, kus sul on nii-öelda mingi kaup ees, mis peaks nii-öelda välja minema ja järgmised nii-öelda kaubad sinna järgi planeeritud ja kui need ei ole ka kõik sama nii-öelda kvaliteediga või üldse nii-öelda sama kultuur, siis see võib ikkagi kogu selle nii-öelda planeeritud logistika ikkagi päris nii-öelda sassi ajada, et kui sul lihtsalt nii-öelda kaubale järele ei tulda. Et üks asi on see, et sa ei saa nii-öelda raha kätte kiiresti, mis on ka muidugi väga oluline. Aga ma arvan, kõige suuremad kulud tulevad ikkagi sealt, kui sa pead hakkama mingisugused kaupasid ringi vedama. Et see on nagu see kõige suurem oht, mis hetkel natuke varitseb. Et ma toon kuulajale ühe sellise siis piltliku näite. Et ütleme, et sul on müüdud 60 000 tonnine laev varast või taliotra, mis on peab ära laadima seal augusti kuskil keskelle või augusti kuus tuleb muugalt juba laeva panna selleks, et teha ruumi järgmisele laevale. Ja nüüd, kui see laev ei tule järgi ja seal tekib häire, siis noh, üks asi on see kaup jääb ju sinna muugalattu seisma. Aga need autod, aga muugalattu ei teki ka tühja ruumi. Muugaladu, meil see kaup blokeerib autod seisavad, autod ei saa minna põllumehe juurde ega Tammsalle ega kuskile tagasi teisele ringile. Sul tekib probleem järgmise kauba peale korjamisega, sul tekib probleem sisema ladudega, sul on vaja kaup kuskile mujale vedada. No seda hinda vist põllumehed oskavad arvata, kui sa pead tegema kuskil vahel elevaatorisse panema kauba. Halvemal juhul ei saa ka soristuse ajal elevaatorisse panna, sest suur saak on ja kõik on täis. Ja ei ole harvad juhud Baltikumis, kui ongi lageda taeval sul olga auto. See häire nagu see lööb nagu niimoodi läbi terve ahela, et see on nagu suur pahandus, kui siuke asi peaks juhtuma. Aga noh, sellise riski tõenäosus on natuke kasvanud, ma kardan. Sa Indrek tead, mis lennujaam on võimalik Eestis siin rentida, et teha nagu leedust. Nagu leedukat tegid. ei tea, jah, et praegu nüüd on lennud, hakkasid uuesti lendama ka. Ma arvan, eelmine aasta oleks Tallinna lennujaama saanud. Jah, ja lähedal. Just. Okei, okay, aga ma arvan, et tõmmamegi selle toreda mõttega saate kokku, et tuli siuke kiire saade ja oleme siis mingi aja pärast jälle eetris. Absoluutselt. Proovime järgmine nädal. Ja, tänud kuulemast ja järgmise korrani. Aitäh, jälle ka.